Nyob zoo na, hnub peb tuaj movie na. Tus no poj niam Khib Mim na, peb pom Khib Mim los. Khib Mim na, hnav tiab thiab. Qhov no tsis mas tsis khaws no. Nej puas saib? Loj. Khib Mim na, hnub no peb ua zaj movie na. Hais. Peb mam saib txuas ntxiv na. Peb zaj hi, saib, yuav tawm na. Zoo vos tshaj plaws, zoo vos tshaj lawv cov ntxhais li os. Zoo vos tshaj plaws, cov ntxhais li zoo vos tsis tag na. Txhob vos vos zoo nyob a. No. Peb tuaj nam na. Pab ris. Pluag pluag ces plab pa muab pa xwb. Pluag nyob rau lub teb chaws no. Nws pluag ces tsis muaj dab tsi ua ces ua li no xwb, tsis thooj lawv nyob Amelikas na. Cov tim nyob Amelikas mas lawv tej zaum tsis tau tag na. Pom lawv hnav khaub ncaws Amelikas ntau. Tsis paub kho. Ua poj niam yuav tsum khi sab nraud kom rau twg hlab. Khi sab nraud ne es kuj khi no. No siab ne. Peb noj kua pias no, peb lub zos no peb hu kua pias no, tab sis lub zos lawv hu kua txhu no ne. Lawv hais li ntawd na. Yim tag tag, vog ib tog. Peb twb tsis pom thiab na, no noog quaj quaj noog ya lawm peb pom na. Fuj qab tshaj plaws na. Xim nej pom no na. Qab poj niam. Qab. Ntse na, muaj kua tiag tiag na. Txom ntej peb yaum peb nyiaj noj cov no tsheb hnub xwb na, mus lawm ob kais peb kais xu peb twb mus na. Noj pob ntoo tag. Peb noj cov no, peb noj.